Россия түүлээх бырааһа Валентина Малышева аатын сүгэр Харбалаах балыыһатыгар үс Амма олохтооҕо көрдөрөр. Урукку сылларга муҥутаан 35 киһи сытан эмтэнэр эбит буоллаҕына, билигин балыыһа аҕыс куойкалаах хаалбыт. Үлэһиттэр, олохтоохтор саҥа балыыһа дьиэтин туруорсубуттара уонтан тахса сыл буолла. 69 сыллаахха бастаан утаа олорор дьиэ, онтон успутуу уопсайын быһыытынан турбут дьиэни 1990 сыллаахха учаастактааҕы балыыһаҕа анаан биэрбиттэр. Ол кэмтэн манна үс Амматтан үтүмэн киһи эмтэнэн, үрүҥ тыынын өллөйдөтөн, махтанан тахсар дьиэтэ. 4-5 көстөөх Ытык Күөлгэ киирэн үтүрүспэккэ, үрдүттэн олорон эмтэнэргэ туох да табыгаһа бастыҥ. Ол эрэн кэнники сылларга дьиэ иһиттэн айгыраан, бэйэтэ да нүөл сиргэ олоҕо хамсаан, саҥа дьиэни туруорсаллара оруннаах. Араана комиссиялар кэлэннэр көрөллөр этэ. Бу буллаана 2008 сылтан күүскэ туруорсабыт. Ыраатта дии. Уонна пока туох да хамсаан суох. Ол проега оҥоһулла сылдьар. Экспертизаин пока бара илик. Үс Амма олохтоохторун эмтиир стационарнай балыыһа буллаа дии. Ону хайдах да тутуллуон наада дьаһандыгын мин. Учаастага эппиэттиир. Эппиэттиир. Аха, киэҥ. Бу маны холобура көтүлүннэҕинэ талбыт манна эмиэ түһүөн сөп. Арай үрдүттэн саба быраҕан көрдөххө, балыыһа иһэ киэҥэ-куоҥа, сырдыга барыта бэрт курдук. Сыныйа одууластахха, алдьаммыта, айгыраабыта сыыйа харах далыгар тахсан иһэр. Муостата иҥэн-манан өрө үллүөр диэри хотойбут, эркинэ кэдэйбит, штукатурката барыта саккырыаҕын, сыллата ыытыллар оҥостуу, тупсарыы эрэ түмүгэр тутуллан турар. Бу түннүкпүт буоллаҕына, быйыл кыһын ортото холуодата уһуллан түспүтэ. Коридорбут киэнэ. Инньэ түргэнник кэлэннэр манна хаҥаттаан пенанан туттаран биэрбиттэрэ түннүгүн. Китасаан ыпсыбаттар, үчүгэйдик холуодата хамсыы турар. Муостабыт уонна тас истиэнэлэр оклада айгыраан, буора хамсыы турар, инньэ гынан тымныынан үрэ турар. Үс Амма олохтоохторун абырыыр үлэлээх бар дьон кутун туппут үтүө эмчит аатын сүгэр Харбалаах балыыһатын саҥа дьиэтэ сотору кэминэн дьэндээрин үлэһиттэр олохтоохтор эрэнэ күүтэллэр. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.